ulos yak kami hulang-hulang do kataribam mo. Hapal ng pola puzion tipis ng pola hataw. Asa dapok masongon ni na tua-tua. Asa balitang matagabi tumadalo sa tadoan. Ari mulu gabi. Pinopar ni na tua-tuon asal maulo hamo marsi tololoan. Betul. Pinatik ko mahuzur totoo pinitapian. Manang tulia pe amuna. Pinopar niya ng barunang perzolo sarmatuon sa tusima na pota persaudia. Betul. Sa ni solo sa matubarten tigaras. Nunga saha be upasaha tami ada di persormatuon ni natuon. Sa saha may tasaluk na parforasan sa tupang gabian. Singok berbabir di hamin ramararangi lumoma di lawan nami sepadan nenggulan selu nama boru bere do yura nami. Jadi puji wajah Jehovah itu dikku. Jala unang tung halupaon dengan iwasana. Namar lapatan nakara jani amboru. Madok mulai ada ruida tujuani. Boy kami taribar. Sian humbak kesedutan. Boy kita mersiadoba di son. Baru-baru bakani amboru nami. Merdongan hai paso. Jadi sorry do amboru tersingok perbobir. Nami luan ni kami aka. Raja ni hula-hula muna atong doron nai masongon nero ning tua asa pir mapoki baul-baul mapacaloan pir masalu na to di muna luju-luju madalan yang kapang ngomongan betul. Jadi awam boru tersiulah dalan ni tengeng ngami di resmi rohata takas ibatu pahami ulus iman kaning 5 amboru gabe natulah. Jadi perbaik ngawam baru tekas lo nakani ibu kami obat ma tunggu ngawam baru risma sarawi jadi saya mau utus satu bauku 5 baru malu solongi anope kasih pulih baru baru alera jadi jolo manon helam wate asa sahat alun nami teribata marhida dalam ditanya ngami asa siat juru mula-mula siat juru mula topa baik dia kami godang mula-mula las parem batu godang sopa gami madalah oras torasan di saluna pinopar ni amborokon baik dia ma godang na bartusu.
Gaya masalah. Molotong na mangulo peo ito di tanah Bangartani itu mas di Batama mesti boleh pangkat di orang ini langsung sorry di mereka takas dari noto kamar sekolah di berkebutuhan jala takas di dalam tusuk asal boleh dapat naniluan jumpa na jinalaan tuakari na mangiut song-songi dia kaleku selalu na molo na mangulo peo mulai gaya mana nilong silo akapa molo nomor 33 biam mangol mamda kapar 33 jalan horas maka perdalan molo tim nakok biam itu dulu dapotan apa dalan na molo tu biam itu turuan dapat mol na tiu ala takas kuwer kami doamu bes mi doamu na dia kana orang-orang ini asa terpur di sebagian di matong takas atas nai bangiringan terus mamu na orang-orang ini aja dan matakas kamu masih ringan. Atau besar rumah serang hatani upasa. Asa sinuat dari arah tuh dipatukan di utara. Situan nomor sangat mau jaga baru nomor 2. Martatak dan nomor ini marurak bo jadi. Aka hata pasu hata tania takas mai itu tahun ini dua mulai jadi. Asa saat naringka. Nunggu takas di pasar kami dalam bidang kami. Samamu horas tebang gabea buru berhiti di gokon do jojo muna imanong matua duluk amang buru namyo di hari nauli di bulan naring ganot tu di patu pahamu ada kopartu pertua ni amang buru namyo nungarobe hami hula muna sabapa na martino don hula na poso sabapa na martino don marga na inggulan di bawah kami do amang buru sikak nitang yang nami dalam neta yang nami tutuhani mana yang kau kauna ima di bawah kami naking eme na merludu manang otik suksa dia piang boru las maru hamuna majak kori asa rohono nami songon di doktor ni putas si jolo tu asa firma harato piring tonggi matong yang go harato tu firma to di muna saluhu na filter lumoy ma pinoper yang boru nami luju manang akadalan ni ngulu di bawah kami sono mang boru ima ulos si toro prabu manang ulos na gajang perhitian di pasu-pasu memang buru tuhamuna agia martinege maamat tanah mertua di bata di hatanan bilang-bilang namang buru na di patu pahami 5 ma korgana 3 anak ni mang buru nayo tolu garuk manasida sada buru rodo na buru nami manang arong ani akon na pinaburu iru tongi Omma pala si matuani patong rohani Tuhan tujulon narham marhite parsaur matuani amang buru namyon gajang mau murni akapino pernah ang buru namyon rodi hamu saluh na diakka namar 2 rodi akka namar buru gajang matuturi hamu bigon nami tujulan neron barita gabe manang barita horas lam tuturok nama di hamu amang buru bilang-bilang ni hajol mau tabbani nang arong itujulan naryon asa horon nami masoni rok neputta si jol-jolo tu asa ti komen nang giringgir bulung nai rata-rata aka hata pasu hata naulin apa na sahat ni aka hula-hula muna saluna pasau to maamat tanah mertua di bata asa sahat mana solo ni togu metu portian toho me di rodang di bulan nunga di pasatay yang buru ada nagoki uras to hamuna leleng mahita mangulu jala totong di ramot Tuhan mulai ada mangulu pasatay mas stok di perhitan turung at tubunami di hamu saluh na ima tutur nakin hami bigi hula-hula na poso mahami si Regar
Jadi kalau sangon pribadi naking ima situasi regar mak. Jadi haroronami rupani dison bisa ada sisi baik kamu mas songon haroroni hula-hula na poso. Langsung ini musik haroronami idoko kamu calon anggota dewan ya. Soni mah hira-hira. Jadi lulun na tari lilu jong-jong kami rupani dison sa tikyon ima nadohok dahami marhabut ni roha. Dina opat dari nasalpu Dora diopat dari Iya, opat dari Pas. nasalpu Ido. rodo telepon tuh hami sianak kadongan amang regar butuh hami ambulan lawan tu padang mahod dangin na bah olo tahe marga hate amatai inatai marga tabunan etong do hamu hula-hula na poso ido toy mata mah hubasyamu jadi artina rupanya manginang AHP dia pe hita do makobasi hita dang tung roh halak lahu makobasi aku ulut tadi jadi di bahani manginang jongjok pe hami dison ditoropi akka hahanami dohot akka namar rumah tubuh hami si regar dapat dahod diri ma bahwa hami imana lahu makobasi pencalonan makobasi di negara atta terutama di provinsi Sumatera Utara dapil 5 ima calon anggota dewan DPRD Provinsi Sumatera Utara sumut 5 ima asahan batubara dohot Tanjung Balai. Jadi molo di nomor urut menyusul DP jala partainya Partai PD Perjuangan. Jadi di bawah ini dangtung bahwa mahudokon aki dohot marhabut ni roha do hami dison di parborhat ni amat taduli nah hinaholonganon. Jadi di hamu akka pinopar niya manamion dakpula gajang dohono kurupani sihatok mah hamu ya tarapul rohamuna jala saluhuna akan napinopar niya ka amanamion Victor gabi amat tahun gabi akan oposo jadi di niya manginang adok pesotik pasah tahun nami ilumanetek nami tu keluarga otik susadia pero pani na kami patupa setu hatta mana mamasu-masuna lima rupani hata sirohonon nami siya kami ya mulate madihita hamulate on maditu hatta buti Di parsaur matuan ni amang boru namion rodo hami hula-hula muna marga bagarian dibuanak kanak tulang mudo songon harbue piri sika ni eme namar ludu tarsingot hata ni harbue piri amang boru nabasa hata ni nabar jolo matu hata nami nabar Mulate. mangko hiada di parsaur matuan ni amang boru namion hobar nong tahata di 2 ari nong salpe torop ni bilang-bilang na 5 lebar alay molo pe amang boru na basa martabata na uli martabata na dinggan upatupa hami ma onom lebar torsana sa onom mamang boru pinopar ni amang boru nami nong sormatuaon utangi hami nak kaning obat risma nasida sada mo muse tu pasanggoman tu pahopus yan anak pahopus yan boru 5 sada na itu pahupu nami mate Songonot tulang. pak nama hami pasahatun ulos na kacang peritin ni pasu-pasu turaja di parkelengon nami pedamang na hubat tusi
yon. Neng pasaton nami ma ulo solong tu pinoparna. Baik damang majo laguna sonang di lambung Yesus.
Manik Sikijak, Siregar, Bagariang, Songoni Nainggolan. Nung mahumar seriok kami, Raja Nami, Ima Boras Sikuritondi, Gatini Emeno Marludu. Songoni di namani kopi paadat bersormat wawni, Damagon, Marhite, Ulus na pinasahak muna. Amang buru dapat didok dina tua-tua asa bagot na marihang tadi diagata durabian oras mahabi na majaro sa dapat madiha muna hula-hula nami namang ayan. Raja nami meron secara khusus pehodokok kami kaya muna na jong-jong di bagasa tikyon terlumubi man di sinuatuan nami marga sikijak raja nami nunggu patolok kami na kaniyat kanoli na denggan na binasahak mo na damo matujolo na liya matutu marurak marparbuy akka dia kapasalongon na rin kami asa huboto kami pasahat na kanauli marhita dia kasopasulang ni pahukom mo na so nga ma na jumulo hatahonan nami tuhula-hula nami marga sikijak jadi so nga ma dan sukut ada tuh pasahaton maraja di hula-hula nangkay papahanan na sa sadia Kami memulai. digama dia kabar jong muna raja nami nang Roma kami marsabatuha muna dihamo amang buru nami nung mga radikat gabi dyan lahoras partusin nami kanya partusin partusin
Mahora anak ni Raja rohamu jala paupuni namora jala nama lomar roha dina rohamu marsumba dua roban nami saluhuk nana sambar kari hula-hula muna daruli rohami dirigis do suara nanti ropani pemerintah doho jut namar saudara doho kual latio akabang boru tutuma dair ya tubon ini kopi perhitian mapacak kita di Napura aminung boy ando tulang muna minum kopi tulang muna anu boy mar Napura alay kabang boru rono nami masolon inga tua-tua takok mana marhalto dolok mantong nomor rubian horas mahabis aluna raja di ula-ula muna nama calon na pinasahan mo na didabay Tuhan tamang mo na singkahan di naman sinuban namin among baru Jadi semua ni sematuan nami dorang sekajalo hasa hata sini tiyo mangarade mahamu di hula-hula na Martino doho Siburian doho di hula-hula na Poso na Martino doho Silaban doho di hula-hula na Poso Bapa na Martino Tobing asa mangarade hiyak kamu raja nami kita amang sematuan nasa rombongan malah rasa sih saat kita dari hari wasbir langsung kami jadi pesawat kami yang kami baru saat tuan idolin kami mulai tema di kita nasa rombongan di hula-hula songoni mah di hamu pinopar ni amang buru nami nau jumolo marujungon di son rodo kami sian hula-hula na martinodon hula-hula muna marga Siburian dohot rombongan di son rodo kami ngasong magbuan harbuwe pir lima dalaman nami manopot samo di gokodo jojo muna asa dohon ang masongon edong ditutua tali harbuwe pir mapoki baul-baul paparsaloman pir maton di muna luju-luju nang akka pamomoan matutu siak kunia mangboru di buak kami do ulos sitoro ulus kagajang sitoro rabu gudang na 5 lebar kasahatan na songonong ma dihamu amang boru nami marga tabunan parpunguam ma itu anak parpunguam ma itu boru parpunguam ma itu bahotpu sada ma itu lain nami do iboto nami sada ma itu pinopar ni lain nami do iboto nami tarsongoni ma kasahatan na dihamu ratin amang boru nami marga tabunan
Pasatama mo se tu si Madonna marga sila. Rok rabu. Gabi. Torok na 5 ma. So nang maperdelan na. Patotama to lang. Sada mo tu anak perpunguan. Sada. Sada mo tu boru tong maperpunguan. 2. Sada mo tu pahoppu siya anak. 3. Sada mo tu pahoppu siya boru. Ngarong tahe? 4. Baru sada mo apalaku boru nami. Roro boru nami? Ro to lang, ro. Ay mga na ding gabi. Isi manak kang nejolo, patok nejolo. Asay ko ibitahami. Godang kami labas satu. Margati mo to. Ho masonari nak. Nga bang bukan? Ho masonari. Maju. Mangita gabian jala hubuk mahoras suras. Matu to. So ni ma ang buru dia musia salah. Pati kena ko masatami ma tu hula na poso papa na Martino do hotobi. Tu hula-hula siya sa nomor tinodohon. Siap. Jala gerolo nami ang buru. Gabi to lang. Kubok kami lo nakkaning eme namar luddu manang sarbuitir. Gabi. Asa dohon nami ma guarni harbuitir itu tuh firma fokki golbal bacarongan. Firma to dimuna luju-luju manang akka pangomuan. Matu to. Mangyuto siyang buru. Gabi. Songon namang gohi pada daton habata kota. Kubok kami lo. Ulos itoro rabu, ulos da kajak. Gabi. Nabuhay tapatuh kami apa natik yon 5 lebar ma amang buru. 5. Jadi nama hukum ma johami tuang buru nami. Buha dororo na buru nami. Pinopar na. Allah. Gaya majalah horas. Jadi songon hasahatan ni ulus na herbang, ulus na gajang. Sadamon huiboto nami manang tu pinopar na. Gabi. Sadama tu peparan yang buron senana. 2. Sadama tu pepar buru. 3. Sadama tu anak senana. Sada tu bawa buru. 5. 5. Songon dia pekan na ang buru. Masuk.
Esok kami jongjong. Ima Simateni Boru, Samosir. Marga Samosir. Ima di pertua ni tulang nami Jadi nam jumulo yala tuhata. mengate. Esok kami rodo. Ima persor tuan ni tulang namion. Di sana ni adong doyok kami. Ima soalnya membantu mangrubi tangan muna nalaw patu muna di arka ari marsugut malutong perubani soalnya nabuk kami Tuhan muna ima ringgit situ suara Jadi mang baru gadu. otik susadia setuhat tamatong nalaho manggogyak kapasu-pasuna Matutu. di si alani asa doho na masongan na tua-tua asa sititi ditong si wapa gulang-gulang dong kora-orao na atik susah dia na bunok kupasatan itu hamuna na si Teddy Kemanapun ku bawa hati yang